Manera gobernador interino Eya Tromp Yarzagaray a señala metaforicamente, gobierno lo sigui riba e railnan di sostenibilidad. Den esaki lo kier haci uso optimal di conocemento y creatividad di tur sector pa sirbi e interes general di Aruba. Hecho ta cu no ta lubida e discusionnan cu a surgi debi na e situacion di finanzas publico y kico mester haci pa evita mas risico financiero. No por keda Gobernador sin interino wòrdu Eya Tromp Yarzagaray na okashon di apertura di aña parlamentario nobo ta enfatisá ku Parlamento ta e órgano mas importante di Aruba den e órden konstitushonal di Reino. Esei mester ta un konvikshon sin ekibokashon di Staten. Insidentenan ku nos por eksperensiá no tin mag di hiba e 21 miembronan di e Parlamento aki na ningun otro konklushon riba nan funshon. Ta pa e motibo aki un yamada ta wòrdu hasí un biaha mas pa sigui den representashon di pueblo di Aruba ku e trabou legislativo i di supervishon di e maneho di gobièrnu. Ta difísil ignorá e diskushon i diferensianan di opinion riba maneho finansiero i aplikashon di instrumentonan konstitushonal diverso. Nos konvikshonnan demokrátiko i nos konfiansa den e estado di derecho di Reino ku nos a skohe pa sigui ta parti di dje, lo ta nos guia pa trese klaridat den e relashonnan, mihó komprenshon di e normanan komun di Reino i ku un union mas fuerte entre e paisnan. E proseso aki lo tuma su tempu. E maneho finansiero a perkurá pa ahustashon i reforma sosial pa eliminá rísiko di finansa públiko riba e kaminda pa un presupuesto balansá. Oumento di entrada i redukshon di gastu di sektor públiko pa yega na presupuestonan balansá den término mediano. Gobièrnu a skohe pa sigui ku un maneho finansiero stringente. Gastunan di personal i kontribushon na primanan sosial i seguronan general ta baha ku 15% den total na aña 2015 kompará ku e aña anterior. Gobièrnu tin bista riba redukshon di gastu di aparato gubernamental ku 5% na 2005 i ta spera oumento di su entradanan. Oumento di efisiensia i outomatisashon di prosesonan lo resultá den un subida di 2% pa e ingresonan total di nos pais. Gobièrnu tin komo ophetivo pa yega na presupuestonan den kua entradanan i gastunan ta den balansa den e periodo nos dilanti i unda défisitnan ta pasa pa historia. Giovanni Müller, Notisia Awenochi. Presentando e deseo i proyekshonnan di gobièrnu, gobernador interino Yarzagaray a bisa ku gobièrnu lo sigui invertí den enseñansa, infrastruktura sosial i físiko i lo diversifiká ekonomia na kaminda pa un ekonomia nobo. Na final di dia, redukshon di riesgo finansiero no por afektá e desaroyo sosioekonómiko.